Amen. Amen. Pasian pahtawi khut beng siasia. Halleluiah. Amen. Ha Topa na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Na tate ciang nong tunpih in, hong ompih in, kithuahpih na hihnate hangin na tungah lungdamna thu kong, lamna le dianna, lasaknate, musicte tawh nangmah kong pahtawi uh hi. Ka hun khempeuh hong kalsuanpih in, hong ompih ngiat ta in ci-in a muanhuai pen Kha Siangtho Jesu Pasian tungah ka hun khempeuh kong ap uh hi. Vanglian kum bek uh Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei. I damdam hiam guai? Na sia ei. Gualzawhna tawh, gualzawhna la vive sa in ah, awng ziahziah, lam ziahziah, Pasian in ah hong ompihnate nakpi takin lungdam hang. Tuni takin ah ZBCM of Tulsa pawlpi mimal kim in ah hong tung ding kum 2016 muak dingin ah hi takah tu dimdem, lawp mahmah, maitai mahmah a muak ding a tu dimdemte khempeuh tuni in ah khatvei Topa Kha Siangtho hong ompih ta hen. Tua ma deuh a, a muak ding a tu dimdemte pen bel cim het lo a, a nuih pakpak nading a tuni tak a khangnote in ah kote kia pen hun uk ding a hong seh sese hi ve. Amen. Ko zong mun dang pan a hong pai hi ung. Lungdam mahmah ung ei, nong sap uh khangnote. Kei ka min Khai Sang hi. San Anthony pan ing. Ya Mary hi. Mary Lian pan hi. Khut beng mah tawh muak sam ve vawle. Lungdam ung ei, tuni takin no teng tawh ka kimuh khak ka bel nuam mahmah ung. Na mai zong tai thei mahmah. Kilawm thei mahmah uh teh. A khatvei kimuhna hi maw? Cibai, khut bekna tawh. Halleluiah. Cibai. Lungdam ung ei. Hunte ban pai to ni le. Tuna a masa pen na Nu Khan, Nu Khan Lun tung pan solo lasakna khut bekna tawh muak ziahziah ni. Topa muangin cih la tawh Pasian min phatna hong nei ning. Hih la pen keimah ngiat in ah thalakna ka neih la khat hi. Mihingte ei deih bangin i gel a, hih zong ka tungsak Topa bek hi. Minthanna haunate i zong a, zong tuate hong pia Topa hi. Topa muangin na vai teng a pia, a gam le dikna zong masa pel lecin, tua na khempeuh hong piak tua hi. Na samna teng hong kicing ding. Mihingte hoihnate i zong a, hih zong hoihna a nei Topa hi. Minthanna vangliatna i zong a, hih zong tuate a nei Topa hi. Topa muangin na vai teng a pia, a gam le dikna zong masa pel lecin, tua na khempeuh hong piak tua hi. Na samna teng hong kicing ding. Mihingte hih sum le pai zong a, hih zong tuate hong pia Topa hi. Pilnate, nunte i zong a, hih zong tuate hong pia Topa hi. Topa muangin na vai teng a pia, a gam le dikna zong masa pel lecin, tua na khempeuh hong piak tua hi. Na samna teng hong kicing ding. Mihingte pilnate i zong a, hih zong pilna nei Topa hi. Khamuanna, lungnopna i zong a, hih zong Topa sung bek nopna kicing. Sak Pasian kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei, lam saksak. Nu Khan Lun tungah nakpi takin lungdam hang. Khatvei khutbetna tawh. Amen. Nasia lua. Tuna ZBCM of Tulsa pawlpite pen na khangto thei mahmah uh cin. Leitung in zong na khantoh lam hong mu in. Hong seihuan sa mahmah. Kum thum hi ta in ah, hih zahta khangto cih pen lamdang sa uh hi. Amen. Tua ahih manin ah leitungah a minthangthang pen, a minthang penpen media ten seihuan sa mahmah in ah, hih zahta a khantohna pen bang hang hiam ci-in ah, amau ii khantohna bang hang hiam, a sungah secret khat om ding hi, amau ii thusim khat om ding hi cih tua interview neihna hong nei nuam in ah, hong kun in ah ko hun na pia ung. Ut ta leng, ut ta kei leng, amau in hong interview ding hi ta hi. I sia teng in hong interview hi ta hi. A masa in ah Sia Kam Mang kahto nading khutbetna tawh muak ni ei. Siapa. A masa pen ah Sia Kam Mang pulpit tung kahto nading Khutbetna tawh muak ni ei. Tua khit ciangin ah Sia Thang Boih maw, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, hong paito hen no, hehpihna tawh. Tua khit ciang Sia Mang, Sia Sangpi, tua khit ciang Sia Hau Mung. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, khatvei lai. Interview pia ding tegel zong khutbet sak ziahziah ni ei. Tuang No le Nuam Bawi. Tuni interview hong pia ding media team te pen Zotham in, Zotham panin amau pen khutbetna tawh muak ziahziah ni. Zotang le Zolia te hi. Hello, hello, hello. Khai le. Tuni-in ah Pasian hehpihna tawh zahtakhuai i siate tawh hih bangin ah dotna le dawnna hun pha ngah manin ah biak Pasian tungah lungdam ko masa ing ei. Amen. Ko ka group uh pen, ka media department uh a min pen Zothan ci hiam, Zotang maw, Zothan hiam nong thei nawn kha ngei. Khai le, tuni-in ah a masa in ah siapa, Sia Kap Mang tawh kamdotna nei nuam masa ing ah, Sia, nang na pianna le koi panin ah khangkhia cih nong gen thei dia? Kei pen 1959 kum January 16 in ah na piang in ah Tuimui khua ah na piang ing. Lungdam. Hehpihna tawh Sia, Pasian ning in ah na ki-apna ko mipite nong hawm thawn se ing hia? Hawm sawn thei mah ning ei. Gamdangte tawh kiho in ka pau khial ding lau ka ci, damdam pau ning maw? Pasian a dingah ka kipiakkhiatna a masa pen nungin zong khat vei gen khin ing in ah, Cingsante Dorcas team ci-in ah amau Pasian thugen, Pasian lasa vakvak in a pa tawh. Tua le Tuiphum lak ci mai ni. Amau Tuiphum pan a paikhia ahih ciangin Tuiphum lakah kilut kik nuam in. Tua ciang zong ko, ken bel tam phuak sam keng e, Sia Tua Mung la phuahsa teng mah. Amau la khum diam ciangin la dawng kua bang kisam in ah, ko neihte hong ngette uh ahih ciangin, hong deih gawh uh ahih ciangin, tuate ngen kawm in ah, kithawi in pai ding hi hang, gospel pai ding hi hang ci-in ah, tua bang ka hih ka taktakte, a tom takin ci leng, ka ni uh a kikum in ah Sia Tua Mung tawh, ei zong nidangte gospel pai nuam lehang, no gospel nong pai na let matuh bang ciang hong buang na uh le hong kici hen lai leh, i lah ding bek in ah, Lai Siangtho sang kan in certificate khat bek ngah ni. Nang Manglai lam hong si in la cin, kei India pai. Amah pen Kawlpau, Kawl lai lam si ding a, en seng a pai. Kei a gual khen lian. Lungzuang luai mai na gen thei om lo. A kikap ngeungeu hi zen ai ve. En lawmngaite cih loh buang nin maw. In tua in ang tawsawn mahmah, Pasian adingin kipia nuam in ah, Pasian adingin pawlpi kician ah vei lut sawm takteh bangmah nei kei leng min na no sin nai zong nei lo pi uh teh bangmah zong ah ci-in ah hong phal kei kha leh ci ka lam ka ngaihsut man vua Lai Siangtho sang kah masa hi zong ci tua a teltak ding gen nuam, lungdam ei. Lungdam ei sia. Tutsa gen lel ding maw? Tutsa kingai, kingah lua. Tutsa ci lungdam ei. Hehpihna tawh TTBA Zoom ah full time na sem ngei hiam? Lai Siangtho sang ka kah takteh kei man ma sia tua mung na man in ah kei pen 90 kum a BTh la ngah in, BD la ngah in ah tua tawh Bangalore pan a 90 kum a hong ciah in, 91, 90 kum, 91 kum pen Luangel Siakhawk ah part time sia sem in ka kha sum 400 hi in ah kum khat tawntung pek khat zong sang lo. Bilbel ah maw. In ciang a 91, 92 tung in ah youth, TTBA ah youth kisam ahih ciang a youth secretary ding a kum khat bek sem. Tuate 92 panin ah 95 ciang term khat TTBA GS na sem ing, lungdam ei. Lungdam ei le sia. Tua le USA koi bangci bangin a tung in ah bang kumin tung cih nong gen thei dia, hehpihna tawh. USA pen kei Lai Siangtho sang ka man takteh Bangalore pan ka ciah takteh Zangkong Manli zong ut lo, Kawlpi zong ut suk nai lo. In khamtung mah sem khiukheu ding in ah ka pawlpi mi teng Pasian thu limtak a hilh ngiat ding cih bek ka lungsim ah om. Tua kawmkal le TTBA ah term khat ka sep khit ciang a kei hong khek ding Sia Hau Pu hong om takteh, Sia Hau Pu hong khek thei man ci, amah mi admin zong kisiam zaw ci-in ah amah semsak in kei Manli pawlpi, Mandalay Zomi Baptist Church, Sia Dam Nangte pawlpi ten ah assistant pastor ding hong sap takteh tua tan ah pai in tua tak pan a thupi mahmah Sia Khawm Khen Mang, Puaisa pa maw, ci mawk ni, tun Ohio, Nashville a om in a tun. A pa Sia Tuan Gin. Zangkong a tentan ka hong ciah tokteh Manli ah kei kiang hawh in, Sia Kam Mang, nang za America hong sam thei ding om lo maw le ci. Amah Sia Do Khup i panote ci maw, amah a pa kibang lele. Om mah lo ding maw, Sia Do Khamte, Sia Kham Nungte om ven cia ka ci. Kisamsak mawk ve, nang hi ta bang hi na hia ci. Aw, tua dan ding maw cin. Do Kham phone ka set uh leh America zingsang nai 3 nai pan. Amah zong Do Kham zong ei i theihsa mah bang maw, Sia Do Kham. Pu Mang, bang ni a tu bang bang sam. I mu lai viangin. Tua bang zuntha thu pak kei leng kingah lo dei ve. Hong cin tai pah lian e. Tua bang maw gai gai aw e ci-in ah. Tua teng tua bang bang leh sapna lai khak in la, hong pai nuam ing e ka cih leh sapna lai khak in. Sia Suan Pau tungtawn a sapna lai teng ngaihna, U Dai Lian Pau in ah ka visa ding, ka passport teng sik ngiat. Manli a sia ka sep laitak hi-in ah, tua panin 97 kum mah ciang suah kum lian a pai hi ngei. Mah ciang dingpak sin aw. Dingpak ve bang. Lungdam ei. Lungdam ei. Sia, nang i minam sungah lasa siam mahmah khat a hong kithei ci leng, la dawng bangzah phuak khin a, album bangzah sungah kihel khin cih nong gen thei dia? Siam lo hi ning, tuate ciamteh sia kengken. Ka cih ciangin ah, CK Khai Man zong nunga pulpit tungah hong gen tun a thuk kik pai leng hi lo diam mate. Hong lai zinzen a nung teng laipi dih ve cin maw kei. Ia, Sia Thang Voi zong muang lai le ling teng. Sia, i siapa pen bel lasak siam hi lo, a aw hoih hi, hong ci se ve maw. Tua hong gen na khat om kiukiau ve. Hong ban lo ei cia tua hong gen cia ve maw. Lasak siam cih bel ahih leh Pasian hehpihna tawh ka neu kipan tan 7 ka phak a la, lamakai sem Tuimui ah. Tua laitakin mi lasat lasin pen mi 70 bang pha in ah ken la makaih. In Tua teng tawh kalsuan to in ah, Bangalore ka tun tak ciangin tom gen mahmah leng, lam a kai ding lam lo, tua ciangin ah vocal lasak dan sinna khat na om in, tua takah ka va sin leh tampi tak thei beh ci ni. Ken ka theihna teng khempeuh pen tentan pia in ah, Tonzang RC te kiangah, Tuiphum ah, Leipi ah, Tamu ah, Lamka ah, mun nga tentan pia man in, tua Sia Tuah Mung tawh kithuah ka hih ciang Sia Tuah Mung in amah sin ngei kei lo pen, ken ka hilh teng aman na thei in ah, kei pen letsong 1000 ka ngah leh Sia Tuah Mung in 30000 bang ngah. A sin lo pen in maw. Tua dan hi in ah, la bel ahih leh, a masa pen in ka khum uh Sangga Lungdeih, sorry, tua ma in ah Cingsante tawh 82 kum in ah Topa phat ni khui sungah, tua ciangin ah 90 kum in, Sangga Lungdeih Sia Tuah Mung tawh ko gel in khum in, tua lo Sia Do Khup a nuntak tawntungna, nuntak kikna, sorry, nuntak kikna, Lamka phai ah va khum. Ci bangin tu nung in ah 96 kum, Khitui Gospel tawh Bethsaida a ci pen khum in ah, tua bang teng hi in cin, ka la phuahte bel a tam, tua a kithei lote gen vet dah ni mite, lusuk in maw, zakai nite ci khawng. Tua bang peuh hi ei, lungdam ei. Lungdam ei le sia. Tua leh hih ciang na tun nading pen a masa kipat cil om limlim ding ci leng maw. Nang i la tawh hih ciang na tun theih nading a, nang le nang na uk maw, ahih kei leh hong tawsawn om maw, cih dan khat nong gen thei dia, hehpihna tawh. Lungdam ei. Tua ciang nong dotte uh pen Sia Tuah Mung cina le ka theih loh khat bek om lo bilbel maw. Tu ciangciang ong to ziahziah ki. Lungdam ei. La pen ka pate lam zong la sa thei sam. A yang ka pa la sak dan kong cing dia. Thawhkik ni zingsanga meimial khiukhiu in ah, ka la ni a, Jesu a si, ci dan hi na, ama a siam dan tua bang ciang hi. In, ka nu bel ahih leh Zo la sa den, ama law kipan hi na, a aw bel hoih mawh kei. Tuate ka nu no khat zong la siam. Tua ciangin ah Pasian hehpihna tawh ka ngaihsut kik ciang, ka pa i a pa no, kei a ding ka pu Sian Za Dal, ko ki-inn veng in ah, amah pen tapidaw masa penpen, Tuimui khua tapidaw a masa pen pawl hi in ah, la peuhmah, Tedim labu peuhmah a sak theih loh khat bek om lo dan in ngaihsun in. Tua a sakte pen ka phai tamte uh in ah, aman puankhui kawm in, ken ka zakzak teng pen Tedim labu sungah na mai cianga, tua teng sinpi a sin thei, kei le kei a sin tawm thei. Hin tua pen a bulpi penpen in um ing. Tua khit ciangin ah solfa bel ahih leh, ka pano tua Thawng Khua Khaite nunga idol a ngah pa Mungpi, tua i pa ka pa Do Cin Do Thang in solfa hong hilh in ah, tua solfa bu khat, sorry, bu khat, dawng khat hong hilh pen, lum letlet, lum letlet in ah, a solfa tawh sa zel, a la tawh sa zel in, solfa bel Pasian hehpihna kuamah hilh kul lo thei bilbel. Ka khanto zia, ka neu lai mahmah thu tua dan hi ei, lungdam ei. Lungdam ei le sia. Sia, hehpihna tawh Kawlgam a ei Zomi tan 10 awl ding ngahte teng 10 tawh pahtawina na piak uh pen koici hong kipankhia hiam cih nong gen thei dia? Lungdam ei. Sia Tual Mang tawh, Sia Kap Tawng tawh, kei tawh ko teng thum om in ah, kei pen Pensacola om in, Sia Tual Mang pen Denver om in, Sia Kap Tawng pen Vail, Colorado om in ah, mun tuam taka om in, bangbang hileh phone conference nei ni cin, lawmte man phone conference kibawl thei in ah, ko teng meeting phone tawh nei in ah, tua ka neihna pan un 2002 pan in ah MUM, Myanmar Uplifting Mission kipan in, huh thei za huh ding cin ah huh, taka huh, tua ciangin ah IMC palaite huh, ci bang. Tua teng ka panpih takteh, 2005 kum Teen Jubilee maw, ZBCM Teen Jubilee ah Sia Kap Tawng va ciah thei dei te cin ah ko gel ciah thei lo ka hih man un, aman tan 10 awl di om peuhmah leh teng 10, Kawlgam teng 10 tawh huh ding hi hang ci ko teng pan a thukimsa pai hi in ah, amah a va pai tak ciang aman tua va pulak khia. Tua pulak takte tua tungtawn a mite in tha ngah in ah tu dong mah kizom to suak hi. Topa thupha hi, lungdam ei. Lungdam ei le sia. Sia, tua le ZBCM of Tulsa cih min, pawlpi min a pian zawh tukum youth camp a khatveina ci leng na muhna koici muh a, i khantohna hi ta leh, na thangahna hi ta leh nong gen thei dia? ZBCM of Tulsa pen hong piankhiatna a tomkim in gen ni ci leng, number khat, palang bang hi ding ahi ve. Michigan pan a hong paisuk in, hong delhsuk in, kei ZBCM delh hi ngei. A yang i min bel ZBCM hi ven, ZBMC. A bangci laklawh le ci, Kawl pawlpi mipi mai-ah ai laklawh bang a le ci ciang, i pen bel ta kikhum pah lian a ven number khat no. ZBCM ning hi vaw, ZBMC ci bang kei ven tawh ci-in ah. Tua phawk taitai vengin Pau Khekte, Cin Pute zong Dallas pan a hong delhto, ZBCM ei pawl mah hi ci-a hong delhto in, a phual hong tun ciang uh a ZBMC hi zel. Tua teng mah tua sawn masa pen maw khatna. A nihna, Pasian in ZBCM of Tulsa hong deihsak hi mawk hi. Bang hiam cih leh tunin tua hang tawh, tua min tawh Pasian in tampi hong phungvuh zaw. Pasian in thupha tampi hong pia zaw. I Pasian tu ciang hong kalsuanpih ngiat. Halleluiah. Mihing gelna hi leh haksa mahmah hi. Ahi zongin ah tuni-in ah i ZBCM of Tulsa adingin ah, Pasian hong piak ahi Sia Do Kham, tua zong nakpi takin lungdam ko nuam hang. A sih sawt semsem le phawk semsem ding dan hi hang. Sia Thang Bawi mah tawh ko teng thum, Sia Do Kham tawh ko teng thum an sai a pai zel in thu kikum zel, thu ngen khawm zel. Sorry. Excite lo liang, okay, sorry. In, i min ding mah zong bangci ding hiam ci-in ah Sia Do Kham in ZBCM of Tulsa ci lel leu cin, a thei nuamte nong kan dingin tua ZBCM te maw ci leh hi pah lel ding. A long form bang mi khat in ah ZBCM of Tulsa pen, ZBCM pen in Kawlgam ah leh a long form bang hiam ci leh zong, a long form tua hi ci lel ding. A uten Zomi Baptist Convention Myanmar a cih leh phamawh lo. Zomi Baptist Church Mission a cih leh phamawh lo. Ci lel in ah ko gel thukim mahmah kei ve Sia Thang Bawi tawh maw. In a long form mon bo in tua ci lel un hong ci takte tua khat. Tua ciang youth camp bel ahih leh Pasian hehpihna tawh i bawlcilna hi. Mate, youth camp i bawlcilna hi in zong lawhcing mahmah. Nidangin a Zo lai sinna khawng mah a kibawl to cih dan hi in ah, ahi zong tu tungin ah, nakpi taka i khanlawhna pen Pasian in hunsa, Pasian kalsuanpih, Pasian hih ding mah ei teng zang nuam. Hih ding mah ka cih tak ciang tuni dam nak leh, i pulaklakte mah bangin ei pawl sungah damdamin semsem lai ve ni in, pawl dangte zong sem ve ni in, khuadangah zong pai ve ni in. Who knows? ZBCM khawmpi ah gospel i pai mawk kei ding maw? Halleluiah. Khangno teng tawh, khangno teng tawh ZBCM khawmpi sima a pai dia kei a kithawi kengkeng lai hi ngei. Halleluiah. Amen. Lungdam ei. Lungdam ei le sia. Tua le a tawpna ah maikum pai lai dingte maw, i pawlpi khantoh nading nang vision, ngaihsutna, na ngelnate nong hawmthawn sei dia? Lungdam ei. Pawlpi khantoh nading na thupi penpen mimal khat, mimal khat i ngaihsutna thupi penpen hi. Bang hiam cih leh mimal khat in khantoh nading nong ngaihsut nak leh na innkuan hong zel ding hi. Na innkuan a nong kizuih liailiai nak leh i pawlpi hong zel ding hi. I pawlpi a i kalsuan khawm liailiai nak leh Tulsa khua zel ngiat ding hi hang. Tua pen nambat khatna hi. Tua pen nambat khatna hi. Nambat nihna, ka lungsim a om den, kha baptisena ngah lopi in a khangto lo ding a. I gel khempeuh zong kitukalh ta kei leh haksa pi a kalsuan lai ding ve. Haksa pi a kalsuan ding in ah i tun takte Tun tung ngawngaw sa mang hi ci zen ding hi hang. Ahi zongin kha baptisena i ngah nak ai leh, mimal kimin kha baptisena i ngah nak leh, i tunna ciang ciang kilang ding a, tua i tunna nuih mai si zon khut kilen zen ding hi hang ci pen kei ka vision pi hi. Lungdam ei. Lungdam ei le sia, na hun tampi ko tawh hong pia khawm na hih manin ah lungdam mahmah ung ei. Hai le sia, hehpihna tawh i pawl, i tenga pawlpi miten zong ong thei kim lo sei ahih ciangin ah, na pianna khua tawh, na min tawh nong gen thei dia? Kei ka min Ngo Suan Thang hi in ah, tun bel naupangte min tawh a kibang veting ci-in ah min hiang zuen panin a kikhial ahih manin ah, Ngo Suan Thang Nguite ci-in ah, na na laih ing. Ngo Nguite zong suak mai ve maw, Mang min in tu khat hi in ah ka pianna khua pen Heilei khua hi ci in pulak thei ing ei. Lungdam ei le. Tua le Pasian ing in ah na kipiak zia gentehna in ah, nang le nang na hanciam maw, ahih kei leh Pasian i hopihna za maw, ahih leh nang i mimal i hanciamna, Pasian na na sep nop ngiat mana kipia maw cih nong gen thei dia? Kei pen Pasian na a sep sawm ngiat ta, keimah le keimah hanciam hi. Ka tan 3 kum in ah ka ute numei nih in tapidaw tangsuak ka hih manun ah Pasian thu hong sawipih in tu panin Jesu Gumpa le Honpa in ka san pen ka tan 3 kum hi, a ni pen sei lian nawn lo hi. Ihkhun tung hi in ah, tulai mun ah Jesu in nang hong it in ah sihna zo in thokik hi, singlamteh tawh si cih teh ka situi luang ngekngek in ah ka ihkhun tungah ka om, ka tan 3 kum ahi pen tel ing, a ni pen tel nawn lo hi. Ahi zong tulai panin ah, lawki panin innkuanpih nu le pate lawki ahih manin ah 89 ciang, 88 pawl tak ciangin ah Laipian na ka pa le ka nute ka innkuan un ah a thu in kilut le in ah tulai panin ah Laipian nungin ka hun zat mah bang Laipian tuisiang zong na na dawn kheukheu hi. In ah Sunday school zong ka kah thadah ciangin ah, ka pai thadah ciangin ah ka ute in Laipian tuisiang na dawn mana kikhawm nuam lo hi cih ci-in ah hong zahko zel in. Tua khit tak ciangin ah Pasian na sep sawm ngiat ka hih manin tan 8 ka kah kum in ah kumpi laihuan ahih manin ah Seven Day ten hong zol ahih manin ah tulai ah Mimio ah Seven Day sangah ka angin, ka lungsim khentat ngei in, ahi zongin ka nu in Seven Day pai lecin, senpi long hi ci-in ah ka nu in hong khak ahih manin ah tan 8 pen Heilei mah kah in ah, tua ciangin ah tan 9 Tedim ah kan, tan 9 tan 10 Tedim ka kah sungin ah, Topa kiangah ka thungetna pen, tan 10 ka on leh zong nangma na sem ing, ka kiat leh zong nangma na sem ing. Tua ahih manin on a nangma na sep deih zaw maw, kiat a nangma na sep deih zaw cih kum 2 sung vilvel, thu ka nang ngen a. Ahi zongin ka on a, ka on khit tak ciangin ah zetna tuatuam hong lut in ah kum 3 sung, siat theihna sungah kibual kha man ing. Tua khit tak ciangin ah 95, 96 tak ciang, 95 tak ciangin ah Sia Do Khupte in ah Heilei ah camp hong nei in ah tulai ah mi 300 val camp kai in ah ka biakinn sung uah, om in kikulhcip in tulai panin ah a thak in ah sapna ngah in ah nang koi lai ah om na hiam cih sapna aw za ka hih manin tulai panin Lai Siangtho sang kah ing in ah khentat in ah 96 kum ciangin ah Falam ah, thakhat thu a Kawl Taingen, Ciangta Puai Daw Ing mawtaw lam to lai Falam ah form la a, a paisuak hi ing ci-in pulak thei ing ei. Lungdam ei, sia. Khut beng ziahziah tawng ei. Tua hi leh sia, hehpihna tawh hih pawlpi sim loh Pasian nasem in ah full time in mundangah nasem ngei hia cih nong gen thei dia? Hong tuen ciat tawh kizom to suak tawh in, 96 panin ah sang ka kah tak ciangin ah CCOC om lai in ah, tulai ah CCOC pen a bei in kipulak khin ahih manin ah, sang ka man ciang CMC ci-in ah Kawlngam ah mission ning in ah pai tete ing ci-in ah ka sang kah bup sung ka thungetna hi. Ahi zong sang ka man inn ka tun tak ciangin ah Teizang Tuiphum pawlpi in ah bangbang ahi zong, lo a pi in nong sep loh phamawh hi ci-in ah inn ah hong pai in ah hong kut tak ciangin ah ka ka pa'n zong hong phal masa lo hi, tu laitakin ah. Ahi zongin thu ngen in ah, tu teng tawh lo a pi in ah, Teizang khawk ah 2000 kum ka sang man panin ah lut to in ah, tu kawmkal sung ciang 2005 ciangin ah ordination hong kipia in, tu sungah Heilei Baptist Association ci-in ah Teizang khawk tengin hei association a lak ciangin ah kum 2 sung tang youth secretary panmun zong na nasem ing ci pulak thei ing ei. Lungdam ei le sia. Tua le USA koici bangin tung in ah, ai kum in ah tung cih nong gen thei dia? USA pen, USA pai ing lian cih pen ngaihsutna om lo hi. Background kinei lo in ah sang kah nuam ngiat. Tin ah ka sang zom nuam ngiat lai ka hih manin ah Malaysia pai in ah, Malaysia panin ah Sabah Theological Seminary a cihna mun ah ka sang kah kawmin ka naute zong khuapih teng ahi zong tu lai-ah Malaysia panin ka tun khit tak ciangin ah hong thau in ah Sabah Theological Seminary ah kah in ah tu lai panin hi leh mun khat pua sang kizom leh thei ing hi cih ngaihsutna pi tawh a kidiangkhia hi in ah, ahi zong Malaysia i theihsa mah bang UN hong kihon ciang UN kiman in ah sang lam kizom nawn innkuan tawh kibuai in, tu ciangin ah 2008 kum sakotsa in ah hih lai America ah UN vai tawh buai to ka hih manin ah hong tung suak, a tung, UN vai na man kha zaw ka hih manin ah a tung suak ing ci hong pulak thei ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei le sia. Sia, tua leh tukum a i youth camp vai na thangahna hi ta leh mailam ah a bawl leh ing leng koici bawl, hanthot nopna hi ahi zongin ah nangmah i muhna bang tawm nong gen thei dia? Tukum a youth camp pen tuma kum 3 hun lai in ah i hanciam hi in ah, Sia Pau Lian Mung i sap masak hi in ah, Sia Pau Lian Mung in ah visa hong ngah lo. Hong ngah lo tak ciangin ah kibawl thei lo. Ningkum bawl sawm leleu buang khat a kiom napi in ah, kibawl thei leh lian lo leleu in ah, tua teng tawh Sia Pau Lian Mung hih lai hong tun tak ciangin ah Sia Pau Lian Mung zong i hopih a, ahi zongin ah senpi lohna hong neih tak ciangin ah, ZBCM ah i AGS Pu Sia Kap le Siamah Man Neu kisam in ah a gualzo hi hang a, tute sungah kei muhna ah tukumin i bawl pat hangin ah tuma kum 3 lai hun in ah i thungetna pen Topa'n tukumin ah hong ngahsuahsak hi cih ka muhna hi. Topa minthang ta hen. Tua ciangin ah mailam ah kei muhna a bawl leh hi leng pen bangbang ahi zongin ah, sia nih bang i sap leh zong khat pen a pi, khat pen a huh ngiat cih danin ah panmun i hawmsak king pen mailam ah tu tunga kei experience le youth camp ah ka kihelna hi. Tua ciangin ah tu laitak a naupangte khatlawhna tawh kisai in ah pen ahih leh tua sangah a nasia zaw, ko Heilei bangah zong misi nangawn mah a sosak ing a, a kisasawi dinmun tawh kithuah tosa pawlpi sungah ka hih manun ah kei in ah thu haksa le thusia kei muh lamdang om khol lo a, ahi zongin hih kha nasepna pen picing sesem leng kilem sesem hi cih a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin i picin nai loh tak ciangin ah mi kinawk kha in ah, i awzak pen man maw man lo cih kikan cian loin i zak awte pen Pasian kiang pan maw ahi leh a munte Topa kidong khial kha in, tute hangin ah, i picin man kipai khial cih lian ahi loh hangin, a tangtung lo pawlkhat hong om a, ahi zongin ah hih kha sungah kibual lo mi tampi takte in ah tute pen a sia lamin a lak hangin ah Topa kiang pan i zak awm ahi a, ahi zongin dong leh man lo maw, ahi leh, a hing zah in ah kalsuanpih man lo maw, hih tak ciangin ah, a piang ing zah, i lawhcin ing zah kilawhcing thei lo hi in ah, hihte pen ahi thei lei, hih sangin ah zong, ko khualam bangah ci leng, khualam bangin ah soiteh lehang cih mah bangin ah nasia taka misi nangawn kitho leh saking tu ciangin ah zukham khat zong a inn ah kitang delh a, a kisual ahih manin ah hih pen kei in ah a thupi mahmah ahih banah kei in ah lungbuaipi le a haksapi hi loin hih pen picing sesem leng hong kilem sesem in ah i meikuang sesem in ah mite lawh sesem ing hiang cih kei ka upna hi. Lungdam ei le sia. Tua le a tawpna ah mai kum pai lai kumte ah pawlpi in ah na vision na ngelnate nong hawmsawn seng hia? Mai kum pen, Ei i pawlpi i ngina i nuntakna sungah, in cina siapa in ah mimal a hanciamna cih thupi in ah, mimal ahih mah bangin a khatna ah thu i nget ding thupi sa ing. Pawlpi khang i cih tak ciangin ah vision ahih mah bangin tu vision i ngah theih nangin ah thu mah i nget ding, Pasian kiang mah ah i dot ding a masa in ah tu pen thu mah ngen tangtang hi hang cih nambat khat kei ka ngaihsutna hi. A nihna ah ahih leh a zaw deuh in ah hih Topa sungah ei a nungtasa mi khat tek i nuntakna sungah kei loin piang thei lo hi cih hanciamna, kei loin hi thei lo hi cih hanciam nopna, thalak nopna, kipiakkhiat nopna a om leh zong a nihna ah i pawlpi khang hi. Tua ahih manin hih i kipiakkhiat zawh nangin ah, nasia takin ah thu ngen a, inn simah thu ngenna vak a counseling i kipiak king tu pen maikum kei ka veipi le ka vision pi hi. Tua ciangin ah a thumna ah i pawlpi a khantoh nangin ah, i ngelnate thu le la khat popo a om tak ciangin ah hih pawlpi in ah tup le sawmna lianpi i neih tak ciangin ah Pasian ing hi, mimal ing hi lo hi cih muh theihna mikim in ah nei a i kalsuan a, Topa ingin i hihna mun tekah ma i pan khit tak ciangin ah khat le khat kidom in ah eimah mimal mahmah in ah mi i kaihkhop a, mi pawl i huai a ahih leh i pawlpi khangto in, i pawlpi lian in ah mite in i pawlpi ing thei ing hi cih tua teng pulak pak thei ngei. Lungdam ei le sia. Lungdam ei le sia, i kimuh thei. Kei zong lungdam ing ei. Hehpihna tawh sia, na min le na pianna khua, na khankhiatna khua nong gen thei dia? Hong gen thei mah ning ei. Kei pen ka min pen Thang Lian Mang hi in ah, ka pianna pen Buanli hi in ah, Buanli a piangin Buanli a khangkhia hing. Lungdam ei le, tua le Pasian ing ah na kipiak dan nong gen thei dia, na kipiak zia, koici bangin ah kipia, nang i hanciamna maw, ahi lo le Pasian i hopihna ngiat maw cih nong gen thei dia, hehpihna tawh. Hong gen thei mah ning ei. Pasian adingin ka kipiakna pen ci ni in ah, a thu in ah Tedim myone sung panin ko a malkual lam a neh to zaw deuh ci mai ni maw. Hi in a lai-ah Tonzang myone le Tedim myone kikawmkal ah om ka hih manun ah, tua lai-ah om pawlpi pawlkhat in pen hong telin cin, a hiang ka pianthak sitset ma in ah Pasian min phatna ut ngiat ka hih manin ah, pawi ahih naknak leh kua pawi kua pawi cih deidan lo in ah, RC pawi ahi zongin, EBC pawi ahi zongin, UPC pawi ahi zongin cih deidan lo in ah, pawi khempeuh ah pai in ah, Pasian min phat in ah, Pasian late sa in ah, ko mi li le nga kithuah in ah, Pasian ading ngiat ci in ah, tua ka pianthakna ma ngiat in zong Pasian min phat ding pen a ut ngiat ka hi a. Tua khit tak ciangin ah 93, 94 tak ciangin ah Sia Do Khup in ko gei ah a masa penpen Tedim myone ah crusade bawl a kipat cilna ko khua panin ah kha khanlawhna hong om tak ciangin ah thakhat thu in kei bel ama i ka pute inn tung ahih manin ah kei pen hong tel in ah hong vei peuhmah hi. Ahi zongin ah ama tung lian panin ah ken kikhelsetna lian ama om sungin ngah zo lo in, ahi zongin ah Pasian in kei le kei nitak khat hong hopih in ah ka nuntakna sungah amah Pasian a thupit zia, amah lo tawh nuntak ding a pian loh zia, kei pen a mangthang taktak ka hih zia, ka nuntakna Topa lo tawh a manphat loh zia Topa in hong telsak in ah, tua panin ah ka nuntakna sungah Topa kei adingin ka gumpa ka tanpa taktak ding hi ci-in ka san ka pom theih nadingin ah Topa in zan khat in ah hong hopih in ah hong lawngin, tua kipanin zanin thu ngenin Topa adingin ah nang adingin kipia nuam ing Topa. Ahi zongin ah ci-in ah i ngaihsut mah bangin ah khualam nuntak hamsat tawh, innkuan sung nuntak hamsat tawh, bangci sep ding, bangci hih ding cih thei lo. Ahi zongin ah tua teng tawh ka om kawmkal tu laitakin ah, hia Indianapolis a om Sia Hang Go Thang i a upa Sia Kap Suan Mung a omna Pennsylvania area aina a om Sia Kap Suan Mung pen Tahan ah om in ah, CBC pastor ahih laitakin ah amau India a unau in ah India zong Singapore license a sang ka hih manin ah ka u in ah kei lampi ding a honsak nuam lua kisa in ah tuate tawh ong meihset ahi zongin, tua ciang Sia Do Khup kudai mahmah ka u in ah bang le bang le ka nau pen Pasian nasem dingin a picin theih nading ngiat in ah ci in ah Sia Do Khup i tungah zong gen thaktak ciangin ah kei la piangthak cil ka hih bek tham lo in ah Pasian thu sungah bangci sep ding cih dan lampi tel lo ka hih ciangin ah Sia Do Khup tawh Lamka Gamnuam Christian Home a cih nidang lai Sia Pau Lian i omna, misiate a kikepna, migilote a kikepna munah Sia Do Khup in hong paitohpih in ah tua laitakah Gamnuam Christian Home ah, fawtamate, bengtamate, ziattamate, migilo tuamtuamte a kikoihna munah tua om dingin ah va tung ngei ing Lamka. Ahi zongin tua lai-ah nakpitakin thu ngen in ah Topa in ah ka lungsim sungah tua laitakin ah bang om hiam cih leh, Meiteite amau a min phuak in ah Numan a cih khat, Meiteite in ah ei min pia un ah Numan a cih piangthak mahmah kamsang numei khat tua lai na nei un ah, tua in thu ngetsak in ah Sia Do Khup a ding thu ngetsak tak ciangin ah nang pen Kawlpi ah na Pasian nasepna Kawlpi kipan ni teh, na khua nusia ni cin Kawlpi ah kipan ni teh ci in ah Tungzangte a sia mahmah Dalkam a cih leh kei a ding ngetsak tak ciangin ah bangmah thusuak nei lo. Nei lo na hi zongin ah bangci hiam cih leh no kizawhna dan hi hong ci. Ahih ciangin ah ken zong bangci hiam cih leh kei piangthak khin mawk kei ciang kei om nading hih lai mun hi lo hi. Tua manin ah kei Lai Siangtho sang kah nuam bek ka hih manin ah hih misiate kikepna, migilote kikepna munah pen kei om thei lo ding hi ka cih ciangin ah Sia Do Khup in ah hih lai panin ah hong om lai lecin na pianthakna hong khauh ding hi ve aw hong cin. Kei a khauh khinsa ing sia, hong en gige o. Ka sih ciang dong hong tuk kik nawn lo ding hi ngei, hong puk nemnum lo ding hi ngei kei. Pasian in kei hong sap khit ahih ciangin ah hong en gige lecin ka sih dong pen ama dingin ka kipiak khit ciang puk kik nawn kei ning ka cih tak ciang Sia Do Khup in ah nang kizawhna hi ei, nang cih dandan hi ei hong cih tak ciangin ah Sia Pau Lian tawh kiho in bang le bang le ci-in ah Kawlgam ciah kik in 95 kum panin ah Pasian hong lam honsakna tawh, Sia Hang Go Thangte lam hong honsakna tawh Nagaland ah pai in Lai Siangtho sang kah kik kipan a, tua kipanin ah Pasian adingin khan tawntung kei hanciamna le Pasian sapna tawh ka khantawn un Pasian adingin kipiakna, Pasian adingin mapang ning, na sem ning, ka hih theih bangbangin ci-in ah a kipia khat hi ing. Lungdam ei sia. Lungdam ei le sia. Tua le hih pawlpi sim loh Pasian nasem in ah full time mundang ah nasem ngei hiam? Nong gen thei dia, hehpihna tawh. In ah hih i pawlpi ZBCM of Tulsa sim loh pen nidang in ah ka sang man in ah, 2000 kum in sang man in ah, March kha in ah sang man in ka ciah tak ciangin ah, tu laitak in ah Tedim a om hi Bethel Bible College siapipa hi Sia Thuam Khan Thang, Doctor Thuam in ah kei sang man ci hong zak tak ciangin ah Tedim ah AG te in ah CA khawmpi na nei in tua lai-ah kei kihel in Pasian minphatna nei in tua lai Pasian thu ngai in ka kihelna tungtawn hong kitel ahih manin ah inn ka tun phet in ah sang siapipa in lai hong khak in 2000 kum in ah sang hon ding pen April kha ahih manin ah nang Pasian adingin na ki-apna sa a om a ahih leh Pasian in koikoi ah ama nasep i pan tak ciangin ah Pasian hong zang thei lel hi. Lai hilh ding na lunggulh leh interview nei dingin Tedim hong pai in ci-in lai hong khak tak ciangin ah kei zong March kha inn ka tun phet in ah Monday ni a inn tung pen, Wednesday kimpawl in ah Tedim tai kik vingveng in ah interview nei in amah tawh interview ka neih khit tak ciangin ah nang pen bang le bang le Bethel Bible College adingin ah Topa in ah hong deih hi inteh, bang le bang le nong hua i kikthuah loh phamawh ding hi hong ci in ah 2000 kum panin ah sang ah na lut in full time in ah sang ah 2009 dong Malaysia ka paikhiat ciang dong ci mai ni, full time adingin ah na na kipia ing. Lungdam ei le sia. Tua le USA koici dan in ah tung in ah bang kum in tung cih nong gen thei dia, hehpihna tawh. Gen thei mah ning ei. In ah America ka tun theih nadingin a diakdiakin lampi hong honsak pen tu laitakin Delhi a om ahi ka sungpa a pu. Hi in ah Malaysia a pu lang a om laitak hi in ah ko lah Tedim ah nuntak hamsa tua laitakin ah ka khasum pen a thu in ah 30,000 ciang bang hi. Ahi zongin ah kha thum ciangin khatvei cih bang khasum sangin nuntak hamsa mahmah in ah an nek tui dawn khempeuh pen a ba vive a kine ahih manin ah nuntak hamsa in a om laitakin ah, kei zong pen ci mai ning, nidangin ah gamdang paikhiat ding khawng pen sangkah lian lo ngal pen ut lo hing. Ahi zongin ah, hih laitakah Westminster Theological Seminary te in ah course hong khak ngei in ah, ahi zongin ah ka admission fee ding pen dollar 50 ka tuan zawh loh manin ah kipelh ngei ing. Hi in tua kipat pen sangkah ding limlim pen sum om lo ahih ciangin ah ka lampi bing ka sak kawmkal takin ah a pu lang ka sungpa Malaysia om laitakin ah a pu in ah bang le bang le no nuntakna hamsa ahih ciangin ah a pu lang hopih in ah gamdang ahi zong bang khat peuhpeuh ah na kisin kei tak un, no innkuan peuhmah piang kenteh hong cih tak ciangin ah tua teng tawh, ut buang ut lo buang khat in ah om nemnum kawmkal tengah a pu lang hih laitakah Lianno i a zi Kim Boih Tahan ah tua a pi ding a lei dingin ka paisuk laitakin ah a pu lang tawh kiho kha in ah a pu lang in ah a cil in ah a pu pau ahi zong a pu lang in zong ah Pasian nasemte pen Mali khawngah nong pai ding uh pen senpi kei ven teh aw. No Pasian nasempipi hong ci ngei ahi zongin ah nuntak hamsatna teng khempeuh hong theihsak uh tak ciangin ah a pu lang in ah, ei, bang le bang le no kizawhna a om leh no kizawhna bangbangin ah no hih khentatna thupi hong cih tak ciang ka nupa un kikum in ah hih zahtaka nuntak hamsa kawmkal in ah bang le bang le hoh paikhia dia mai dia cih kawmkal teng tawh lampi hong kihon vat tak ciangin ah ci mai ni. 2009 in ah March kha in sangte gei-ah bang le bang le ko sang pan hong khawl ding hi ung, thudam takin khawl nuam ung, hong pum nusiat nuam keng ka cih tak ciangin sangte in vok tuk guk khat hong khoi in ah mangpha khakna hong nei in ah tua teng tawh 2009 March kha in sang pan khawl in, hi in ah April kha in ah passport ten dingin ah Zangkong tuak suk in ah tua teng tawh Zangkong ah kha khat ka tam khit tak ciangin ah Mali 2009 kum mah in ka tung a, 2009 kum in ah vai tuamtuam teng khempeuh kivaihawm in 2011 October kha 25 ni in ah Tulsa tungin kong tun phet lian mah in vanlengkuan pan kong tun lian in siapa in ah inn ah hong delh in ah thu hong ngetsak a, ei, bang le bang le hong tung na hih ciangin Pasian nasem na lunggulh a om leh kithuah suak ding hi hang hong cihna tawh kizui in, kei zong Pasian nasem nuam mahmah khat ka hihna tawh kizui in na na sangin tuni ciang dong hih laitakah lawm teng tawh Pasian hong piak lawm hoih teng tawh kithuah kha in kong tun khak manin ah angtang le lungdam ing cih in gen hing. Lungdam. Lungdam ei sia. Lungdam ei sia. Hehpihna tawh i youth camp pen i na thangahna hi ta leh mailamah bawl kik leng i nong thapiak nop a om leh tua hong ngen ung ei. Lungdam ei. I youth camp pen ei a dingin tukum pen Sia Thang Bawi in gen mah bangin ah a beisa kum thum lai-ah thu i nget toto, i nget toto pen tukum pen Pasian in thupha hong pia in ah i gahsuah kum hong suak hi. Kigahkhia in ah i youth camp pen kei muhna ah Topan lawhcinna hong pia in ah thangah huai ka sa mahmah hi. Khanlawhna Topan naupangte tung hong tungsakin i naupangte i gen i theihsa mah bangin ah biakinn sungah thu a mang taktak khol lo teng hin cih ciangin ah kong gensiat nai kei in ah hih ci ngaihsut leng a phengphi mahmah ding teng Topa in ah khanlawhna hong piaksak in ah tua pen a masa penpen in ah Pasian hong lawnna i gahsuahna a limci mahmah khat ka muhna hi. Thangah huai sa ing. A nihna ah i youth camp tawh kisai in ah nidang ciangin a sem kik ding hi leng denai cihsa Sia Thang Bawi gensa mah bangin ah a masa penpen in ah sia tam lua i kaikhop tak ciangin ah sia mi a yin tembaw piat a cih tawh kibang lo dingin mah tawh sia khat mungtum gige a mah tawh amah a senpi thei lian ding khat tawh hoihtakin sem leng hong citlit zaw tam, hong solid zaw tam mah tawh tua ciangin na khempeuh ah, vai khempeuh ah Hong nuam zaw tam? Tua in ah hong tua cih lo a, tua in hong tua cih lo a, a tua dan hi ve aw cih a om lo penpen dingin mailam tak ciangin ah a hoih zaw semsem dingin i geltoh beh theih ding le i hanciam tohtoh lai ding thupi sa ing. Lungdam ei le, tua le a tawpna ah mailam, maikum lamah hong pai lai kumte ah i pawlpi khantoh nading nang vision na gelnate nong gen thei dia, hehpihna tawh. Hong gen thei mah ning ei. Pawlpi khang i cih tak ciangin ah, a diakdiakin ah, i pawlpi in ah tu laitakin ah foreign mission a sem hi hang en. Ahi zongin ah pawlpi a khang mahmah pawlpi i et tak ciangin ah min inland mission nei hi. Inland mission i cih tak ciangin ah i pawlpi in ah ei pawlpi sung le i khua sungah mission sep ding pen i tavuan hi a, tua pen a diakdiakin ah en thakhat thu in ah Samaria kidenna kha ahih manin ah a diakdiakin ah i Jerusalem pen nakpi takin sem le hang i pawlpi a khang tam maw cih pen kei muhna hi. Tua ahih manin ah hih i pawlpi hong khan nadingin ah inland mission mailamah nei in ah nakpi takin tua tawh kalsuan le hang i paidan khat le i khantoh dan khat pen hong citlit, hong solid mahmah tam cih ka muhna hi. Lungdam. Lungdam ei le sia. Sia Sangpi nong dam hia? Dam ing ei, dam ing ei. Nong dam maw? Siamah San Kim na heh kei o maw? Hai le lungdam ei sia. Tuni in ah pawlpi mite in ah na min le na pianna khua le na khankhiatna thei nuam mahmah, thei kim het lo ahih teh nong gen thei dia? Hong gen thei mah ning ei. Ka min pen Thiam Lian Sang hi maw. In ah ka piankhiatna pen Tonzang. In ah Tonzang a khangkhia cih teng hi ci. Lungdam ei le sia. Tua le Pasian ing in ah na kipiak zia, koici bangin ah Pasian na sem thei a maw? Nang i hanciam, nang i mimal kipiakna maw, hi lo le Pasian i aw za ngiat a a sem cih nong hawm sawn thei dia? Aw, a masa in ah nidang in ah tan 10 tun masiahsiah ciang ci ni in ah kumpi college kah ding cih pen ka ngaihsut ngiat, ka ut ngiat khat hi maw. Mihing khangno bohuah khat a dingin ah hampha sa ngiat in ah ut ngiat in ah, ahi zongin ah tan 10 ka man khit ciangin ah 95 kum thak lian in ah Pasian in ah, Pasian a ding sang, Lai Siangtho sang kah ding cih khensatna lamen ngei khol lo napi in maw, tua maban zop theih nading khensatna nei bek tham lo in ah ka pa in ah ka sang kah nading pen za a zang panpih in ah hong thukimpih ngiat in ah, tua hangin ah sang kah in ah, Pasian a ding ka kipiakkhiatna maw, tua bang hi. Lungdam ei le. Lungdam ei le sia. Hehpihna tawh hih USA leitang nong tun theihna a thu nong hawm sawn thei dia? Hong hawm sawn thei mah ning ei. 2006 kum, saklam pan sang manin ka ciah tak ciangin ah Tonzang ah om in ah, Tonzang ah ka om sung mah in ah hih tengah ka sanggamnu Sia Kam Mang Zi maw, Siamah Lam Nu na tung khin in ah, bang le bang le mi zong hih lam tung thei ahih manin ah no zong ka lawmnu San Kim tawh ka kiten khit tung uh hi in ah, no zong kithawi le uh cin, pai le uh cin, hong tung thei ding hi uh teh ci in ah, ama deihsakna tawh maw, ama hong deihsakna vilvel tawh hih tengah na tung thei suak ung. Lungdam ei le sia. Tua le hih i youth camp maw, lawi banga thang hi sai ve. Leitung bup a zel hih i youth camp i bawlna hang nang i a manphatna le a hi lo le a kitangsapna, nang i thangahna hi zongin ah na behlap nop maw ka cih bang nong gen thei dia? Hehpihna tawh. Lungdam ei. Hih youth camp bel nakpi takin thupi in ah, nunga dena siate hong pulak mah bangin ah, a beisa kum nih kum thum lai in ah khangnote in ah nakpi tak lunggulh in ah youth camp khat nei zo le hang ci in ah meeting ah kinei den, kikumto den in ah, kinasep bawl sawm lua kisa in ah, ahi zongin ah kum hong bei ciangin ah kibawl lo ahih manin ah, maikum ah hanciam ding hi hang, mai kum a hanciam ding hi hang ci-in ah kikoih toto hi. Ahi zongin ah Pasian in pha, Pasian in hun a sak ciangin ah, Pasian in pha a sak ciangin ah tu kum in ah hoih takin nuam takin kibawl thei bek tham lo in ah, a diakin ah khangno makaite bang nakpi takin thupi in maw taw diangin ah a kisapna bangbang ah thungetna ah sumdonna paidonna a kipan nasia takin hong diangkhiat uh ciangin ah hih ci bangin ah a kilawhcing thei hi. Bek tham lo in ah youth camp bawl nadingin ah fundraise kibawl in ah nasia takin pawlpi mi nu le pate in nong hanciampih uh a, tuate zong lawhcinna nasia tak mu thei hi hang. Bek tham lo in ah siate zong i sap siate hong hi thei maw taw. Bek tham lo in ah a kah ding khangnote zong kilunggulh ciat, hong lunggulh mahmah uh. Tua hangin ah tuni in ah i vekpi in ah i pankhop ciangin ah, i sepkhop ciangin ah gualzawhna Pasian in ah ama na hong semsuak hi. Tua ahih manin ah hih hangin ah nakpi tak a hantanghuai, lungdamhuai sa ing e. Lungdam ei le sia. Lungdam ei le sia. Tua le 2016 i pawlpi adingin ah na geelna mipite tungah nong hawmthawn thei dia? Aw, mai 2016 kum adingin ah mimal kim in ah Lai Siangtho sim zaw ding hi hang, a beisa kum sang maw, thu ngen zaw ding hi hang. Tua ciangin ah Pasian kammal zong mite kiangah pulak zaw ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah khat le khat semkhawm in ah kalsuan ding hi hang, semkhawm ding hi hang maw taw. I lakhui bawl mah bangin ah sepkhopna ah gualzawhna om hi. Tua ahih manin ah semkhawm ding hi hang cih pulak nuam ing e. Lungdam e. Lungdam ei le sia. Tua le tu laitak hih ZBCM of Tulsa pawlpi ah bang department ah sem a, koitak panmun len na hiam cih nong gen thei dia? Aw, tu laitakin ah ka sepna pen khangno youth department le Sunday school ah maw, tua tegel ah tua in ah ka sep laitak hi e. Lungdam e. Lungdam e, siapa khutbetna pia ni. Lai le, sia Hau Mung dam maw? Hei, dam ing ei. Kimuh theih lungdam ei. Lungdam ei, ZBCM pan hong muak ung ei. Lungdam. Tua le, na min le na pianna khua koi pan khangkhia cih le Siamah Mangnu in koi dan nang sam hiam cih nong gen thei dia? Limtak na ngai vo. Ka min Cin Hau Mung in ah, Sia Mung hong ci zong om, Sia Hau hong ci zongin, ka it mahmah khat in bel U Mung hong ci maw. In ka suahna ka pianna pen Zangkong khuapi. In ah ka khankhiatna pen ka pa Pingyai lamah sem ahih mah bangin ah Zogam sak le khang ah maw, Falam, Mindat, Tedim cih bang, ciang Pateng cih bang, ciang Zangkong tungzel, Sagai tungzel cih bang, Kawlgam ah kum khat kum nih ciang khat vei ta cih bang in ah khangkhia in ah, in unau nga phang in ah kei gol pen hing. In tu laitakin ah Tulsa kei bek ka om a, ka unau sung pan maw. In tu kum sungah Pasian in zi hoih mahmah khat hong pia hi. Zi khat bek khantawn a neih ding hong pia hi. Amen. Lungdam ei. Lungdam ei sia. Sia, tua le hehpihna tawh Pasian adinga, Pasian nasem dinga na kipiakkhiatna, Pasian ading, Pasian nasem dinga na khentatna mipite nong hawmsawn thei dia? Nak kingah lua. Hong gen nuam lua ing tua pen. Pasian nasem dingin ah, khatna Pasian i sapna maw taw, calling cih ka ngah masakna thu tomno khat gen nuam ing. In a masa in ah Pasian hong zatna pen hih ka gilpeng kitam a siavuante i damsak zawh nawn loh dinmun pan in ah Pasian in damna hong pia in ah tua pen ka tan 10 ka hon khit kum hi. In tua in ah Pasian in ah hih cidamsakna lam panin ah maw taw hong sam in ah, ahi zongin ah tua in ah khangno lai manin ah, biakna lamah hih bangin ah khangno ah kipiakhia in ah khangno makai cih bang nasem to hing. In tua pan a kum 10 khit ciangin ah Pasian in ah worship lamah maw taw calling hong pia in ah tua ka ngahna zong pen 2006 kum hi. In tua kipanin ah tua worship calling ngah in ah tua panin ah Pasian in ah praise and worship lamah hong zang in ah praise and worship lamah hong kipiakhiasak in ah tua panin ah Pasian in ah Lai Siangtho sang praise and worship lam hong kahtosak. In tua panin ah Pasian in ah September kha, 2011 September kha ni 2 ni-in ah ka mangah inn pan na pai ding hi ci. In tua pen Portland ah ka om laitak hi. Tua panin ah Tulsa lam pai nading lampi hong honsak in ah tua panin ah Tulsa kong tung a, Tulsa kong tun a kipan Mangkangte lak ahi zongin Zomite lak ahi zong Pasian in ah worship lam le media lamah hong zang in ah tuni ciang dong note le mai-ah maw taw Pasian nasem in ah omkhawm thei hing cih tua tomno gen nuam ing ei. Lungdam ei le sia. Tua le hih pawlpi sim lo ah mundangte ah maw Pasian na nasepna limlim nong gen thei dia, gentehna tua worship te ahi zongin ah media tawh kisai ahi zongin ah kum hih lai sim lo a dangah sep ngeina na nei hiam cih nong gen thei dia. In a masa in ah leitung lamah ci ni ci leng pen Japan ah kum 8 ka na om a, tua sungah kum 5 sung software engineering maw, Sony Ericsson Company ah nasem in ah tua sung panin ah leitung lam pilna siamna lamah Pasian hong zang. In tua ciang hih lamah kong tun, US kong tun khit tak ciang Pasian in ah tua technology lam panin ah maw taw theology lamah hong heisak hi. In tua panin ah masa penpen Portland, USA City Bible pawlpi ah ka na tung a, tua tengah media lam le worship lamah ka na kipiakhia a, tua khit tak ciang tua teng pen kum 3 sung sinna le sepna hi. Tua munah pen bel position cih om lian lo kipumpiak. In hih Tulsa kong tun tak ciangin ah MCC maw, Myanmar Christian Church Senior Pastor Reverend Kham Khan Khai, Sia Khaipi pawlpite kiangah full time in ah media le worship assistant pastor in ah kum 2 dektak na na sem ing. In tua tengah media lam le worship lam maw taw a kigawm khawm in ah deihtakin ah pawlpi khantohna Pasian in ah hong pia in ah tua khit tak ciang ZBCM le tu laitakin ah ei pawlpi ah ka sep mah bangin zong part time volunteer in ah Victory Christian Center maw, ORU gei ah Mangkang pawlpite in ah amau i praise and worship team le media team ah zong amau hong zat laitak hi cih tong gen nuam ing ei. Lungdam ei sia. Sia, tua le hih USA leitang ni sangkah hi ta leh nong tun theihna nong gen thei dia. Ok, a masa in ah Pasian hehpihna tawh 2006 in ah Japan ka om panin ah a hawh in ah Pasian in ah hong paisak thei in ah kal nih ka na zin a, tua khit tak ciang Japan ah nasep ding teng zom in ah ka na Japan kileh kik hing. In tua kal nih sungin ah dena ka gen zual ahi calling sapna ka ngahna tungtawn panin ah tua Japan ah ka nasep kim lai tawp ngeu in ah Pasian a dingin ah kipumpiak in ah by faith tawh US ah hong lengkhia in ah Pasian hehpihna tawh 2008 April kha kim hi ci ngial ing. In tua hong tung thei hi. In tua pen Pasian in ah a lamdang taka kei a dingin ah visa oltaka hong piaksakna hi cih maw taw Pasian tungah lungdam kohna le tua a lamdang Pasian hanga maw taw kong tun theihna pen a lamdang ngiat hi cih tua teci hong pang kawm nuam ing. Lungdam ei le sia. Tua le hih a minthang youth camp vai nong gen kik thei dia, na muhna zia, nang i lakna le mailam ah bawl lai ding hi leng koici bang hici zaw deuh leh cih khat nong gen thei dia, hehpihna tawh. Youth camp pen kipat dingin ah poster suai dingin ah, poster maw taw a bawl dingin ah tavuan hong kipiak mah bangin ah in Lai Siangtho mun hong kipia in ah Johan lian 3 neu 3 maw. In a pianthak loh phamawh a hiang a title ding pen hong kipia lian lo. In kei zong thu ngen in ah tua ciangin ah hih pen pianthak loh phamawh cih mawk pen khanlawhna lo ngal hih youth camp ah piang lo ding ahih teh khanlawhna ngiat thu bulphuh dingin ah revival ci-in ah tua golpi ah kong suan na mitkha mu thei lai nu cin tua tawh poster suai in ah in tua ciangin ah cawngia khawng zong kizaih ngeingai maw, advertise khawng ki ngeingai. In a youth camp lian ah bel tua laitakin ah vai thupi dang khat nei kei ciang kihel thei keng in ahi zongin ah youth camp ah kizaih khempeuh video ah ka na en kik a, thupi le tua ciangin ah bangci dih a mangte pau le successful mate, Pasian in gualzawhna a gah manpha mahmah hong pia le i khangnote kha lamah hong kitawh kuang in ah tua Kha Siangtho mei revival fire mate tua hong tung ahih manin ah tua pen ei a dingin ah tukum 2015, 2015 pen a ciapteh huai, a ciapteh tak i khang tangthupi hi cih tua hong gen nuam ing. Mailamah hih sanga a lianzaw le a quality a neizaw in ah tua kalsuanpih dingin ah nasia takin ah tha pia nuam ing. Lungdam ei sia. Sia tua le hih pawlpi pen minthang mahmah, mi tam mahmah ci leng 2016 sung koici khantoh ding cih pawlpi, hih pawlpite a dingin ah na vision nong gen thei dia? Masa in ah Pasian lo ngalin pawlpi khangtosak thei lo ding hi cih pulak masa nuam ing ei. Amen. Ina tua mah bangin zong a nihna kithutuahna unity mah tawh tua om lo in ah pawlpi lian pha zo lo ding hi. A thumna ah quantity mah tawh a zi a tuat sangin ah quality a zi a chin i neih ciang pawlpi picing suak thei ding ahih man mai kum ah tua teng thum pel lo in ah bulphuh in ah tua ciang kei panmun ahih mah bangin ah media lam panin zong khantohna, media lam panin zong i pawlpi mah tawh i pawlpi i thu hi zaw lo in ah i pawlpi tungtawn hong piang thute media pan leitung bup a zel zo dingin ah tua pen nasia takin ah mai kum mah tawh a sawt lo mai kum zong cici nawn kei ni, den ciang kipan dih ta. Halleluiah. Lungdam ei. Sia tua le tu laitak hih ZBCM of Tulsa ah bang department ah pauhuan na hiam cih ko thei lo ko manin ah nong gen thei dia? Ka laisai, tua peuhmah bel maw? Kei department pen a nop penpen hi maw kei? Kuamah mu loh nai ciang maw? Media department hi ei. Ina tu hun a dinga behind the scene mah tawh bangci dia mi muh lohna pana nasem in ah leitung bup i muh dinga a kawm khat pana sepna thupi mahmah khat ah a kisem hi in cin, tua mah bangin zong pastor staff cin ah hih siate lam panin zong thungetsakna, innvakna cihte khua zong ka kihelna nih le thum om hi. In tua ahih manin ah media department le pastor khe lamah a kihel hing cih hong gen nuam ing. Lungdam ei, siapa khutbetna pia ni. Hehpihna tawh Sia Mang in tu laitakin ah hih ZBCM of Tulsa pawlpi sungah bang department ah tauhuan la cih ko thei lo ka hih manin ah nong gen thei dia? Ken zong thei lo ci leng. Ina tu laitakin bel ka tauhuan lakna lian ah hong kivawh lian ah bel women pastor hi se ei. Nupi department te pastor hi ngei kei. Meeting bel khat vei bek kai ing. Lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Lungdam ei. Hehpihna tawh Sia Thang Bawi, nang tu laitakin ah hih pawlpi ah bang department ah pauhuan cih nong gen thei dia? Kei tu laitak assistant zong hi maw, tua ciang ah mission director zong pawlpi ten hong lensak khawm hi teh ni, tu laitak a len a a kivei langlang hi ngei cih pulak nuam hi ngei. Lungdam ei. Sia, na minthang vangvang ci leng la siam a. Hih pawlpi sungah bang department a pa cih ko thei lo ka hih manun ah hehpihna tawh nong gen thei dia? Kei maw? Piada. Upate dong sam le la pai. Hih naupangte khat dong sam le la pai. Biakinn kong hong ngiat. Kei na sem maw? Tua cianga telkhial lo ding, biakinn na pai ding ciang kei sam ziau ding. Tua hi ziau e kei a maw? En tua le senior pastor na sem maw? En tua tegel, tua tegel mah hi in ta ka lawmte, tua tegel mah hong theihpih nuam veng aw. Lungdam ei le sia. Tua le, ya, ko mipite lamah nang hopthot nop hong na neih leh tawmkhat nong gen thei dia, a tawpna gen nop tuamtuam. Nang i vaikhak nop e. Khan nop maw. Kong vaikhak nop bel hih banga ZBCM of Tulsa in ah, mate, thudotna limci i neih theih pen a khatveina hi in ah, tua lungdam mahmah ung ei, ci gen nuam ing ei. Ei, lungdam ngiat ei. A nihna, mundang pana hih bang dong dinga nong pai ngiatngiat uh, DADA nong ngetse lo, lungdam mahmah ung ei. Balance a piak kul lo maw. Lungdam mahmah. A thumna, kikhopna khat peuh le bang hun khat peuh neih ciangin ah, hun man tak a i tun ding mang vaikhak nuam pen ing. Thupiang ziahziah. Lungdam ei, lungdam ei. Ele, i siate tung panin ah thu manpha tampi za ahih manin ah khatvei khutbetna tawh muak ziahziah tawng ei leh. Lungdam ei. Keu hun tua teng ci ni. Lungdam ei. Kilen kik ni ei. Hello, hello. Lungdam ei. A gal khat pek pan kong zak mah bang un ah, ZBCM of Tulsa pen khangto mahmah in ah, ka ummawh uh bang lian ahih manin ah, siate zong thupi in ah, mipite zong mai kum ah khantoh kum ah bang khangto mahmah ing in ah, ko media lam pan ong mu ung ei, lungdam ei. Na sia mahmah ei, siate, ahi zong ong interview sak Tuangno le Nuambawi a nih un ah, a vek un ah khatvei khutbetna tawh tha pia lai ni ei. Tu-in ah a zom in ah, A2J te maw, lamna. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Tua khit ciang hih lamna man ciang nupite letsong piakna maw, na kiging khol uh leh. Lungdam mahmah hang ei, A to Z te khatvei khutbetna tawh. Woo! Tuna nupite, a lady ta hiam, nupite an letsong piak nop na hiam inah amau hun pia pak ni. Tua khit tak ciang a kiging ding inah short speech gen ding, minute 2 pan minute 5 ciang short speech gen ding Sia Kap Mang na kiging hen o. Halleluiah. Lungdam hang ei, 2015 hun nunung tu inah 16 a dawn thei in Topan thupha hong pia inah, 2015 sungah nupite na i nasepna ahi, kipawlkhawm a i nasepna, lawmbawm maw, i lawmbawm, kum khata vei li i kaihkhop pen sazian ka et uh cianga nasia mahmah ahi cianga nupite zong, hih lawmbawm hong khia nupite a vekpi a letsong hong pia nuam. Ahi hang khangnote na a ngel uh tam le i cianga a vekpi in letsong na piak ung pen hun hong pia zo lo ing hi ung. A khatna paninah hoih na sak zah hong teel un ci cianginah a khatna paninah a ngana ciang lungdam kohna letsong piakna nupite min tawh hi loin i vekpi aitanga i piakkhiat ahi hih lawmbawmte a khatna pan a ngana ciang kong na etsuk uh letsong hong pia nuam hi ung. Letsong pen a thupi hi loinah, nupite ma panga i nasep khopna nupi panmun lente na hih a ngel uh hanginah innkimah nute na thukim loinah hi leng hih lawmbawmte hong pia uh inah hi le uh cin i ngelnate tangtung thei bek loinah, tangtung thei bek tham loinah i misiante kisem zo loinah, i mabante kizom zo lo ahih manin tunin inn sungah nu khempeuh tungah, nupi makai tengtanginah lungdamna hong ko phapha nuam ing. I vekpi tungah lungdamna hong ko ing. I innkim tekah Topan a thakin thupha hong pia ta hen. 2015 i mapannate pen tuinah eimah hih zawh zah ciat tawh hinah nupi hih lai omte nenah zong i phawk inginah, tampi khia nuam napi inah i sepna in a cit loh manin tawm bek zong a khia om hanga tampi na khia nuam napi hanginah, i lo, i lungsimah i upnate picin zawh lohna tampi khia zo ing napi a khia lo zong kiom veve in maw. I hihna mun tek paninah, ma hong pang deuh ahi a tate i hong khiat pen en zong, nupite pen i vekpi inah hat khin, i vekpi inah kipawlkhawm in khia khin i hihna sung paninah tuninah, a khatna, a nihna, a thumna, a lina, ngana ciang kong laksukna vuah vei li kikaikhawm inah a khatna a ngah ahi, hi lo, a masa inah letsong hong piaksak ing, khawl le, mi ngen piaksak, hong huh hen lana tu cianginah numeite i sia hi Sia Mang in letsong piaksak leh. Halleluiah. Inah vai khempeuh amah ka dot uh hi in, amah mah tawh zingvai ka hawm khop uh hi ei. Inah a khatna a ngah, Kimboih, Nu Kimboih, Lianno Kimboih maw. Hi inah hong pai kawm inah khon masak pen a mana 73 le pia 70 hong khia inah, khon nihna pen 107 le pia 20 le pia 6 hong khia inah, khon thumna pen 20 hong khia inah, khon lina pen 82 le pia 30 le pia 4 hong khia hi cih lungdamna. Nak takpi inah lungdam hang. Hih a khon khatna, khon nihna, khon thumna, khon lina kong pulak cianginah, hih zah, khatna a ngah pen ahi zah kikhia hiam cih pen, thei nuam inga um ka hih mana maw, hong pulak hi ing. A nihna pen Nu Cing Deih. Inah khon khatna pen 46, khon nihna pen 35, khon thumna pen 104, khon lina pen 75 hong khia ahih maninah nak takpi inah i lungdam hi. A thumna pen Nu Nuam Boih. Hinah A vei khat khonna ah 71 le pia 80 hong khia in ah, a vei nihna ah 65 le pia 78 hi in, a vei thumna ah 33, a vei lina khonna ah 62 hong khia ahih manin lungdamna lianpi kiko hi. A ngana ah Nu Hau Nuam. Oh, sorry, sorry, a lina hi, a lina. A lina Nu Hau Nuam hi in ah, a vei khat khonna ah 40 hong khia in ah, a vei nihna ah 60 le pia 75 in, a vei thum ah 82 le pia 10 in, a vei ngana 44 le pia 56 hong khia ahih manin lungdamna kiko hi. A ngana ah Nu Cing Khek, Pa Tuang zi Nu Cing Khek maw. A vei khatna 63 hong khia in ah, a vei nihna khonna 52 in, a vei thum khonna 40, a vei li khonna 60 hong khia ahih manin lungdamna kipulak hi. Lungdam ei, Sia Mang tungah zong nak takpi in lungdam. Letsong a sang a tate zong ki-angtang hi maw, ko zong makaite lungdam mahmah ung ci zong pulak ung. Bek tham lo in ah hih lai munah hih a zom ah tampi tak mah piak ing, kilawm tampi om napi in vekpi in kipia khin zo lo in ah, i pawlpi ing bek hi lo in i gam le lei ing in le mission ing in ah i lungdam hun ah i khiatkhiat ahi kum khat sung tawntung i lawmbawm kaihkhopnate ah Topa'n thupha hong pia in ah, tua a nunung pen sazian hong kizatsak loh bang pen 2000 le a lamdang takin tuni in ah zaksak ing a, nak thupi mahmah ahi. Tukum pen 2015 kum hi in ah, i lawmbawm pen khat zong a val a cing lo ci om lo. 2015 lian kingah hi. Halleluiah. Ko makaite'n zong lamdang sa mahmah ung maw. Hih a tawpna ah 2015 lian kingah in ah, Topa'n i pankhopnate ah thupha hong pia ahih manin ah i Topa tungah lungdam hi ci i vekpi a tangin lungdam hong ko ing, lungdam hang ei. Tu-in ah short speech hong piaksak ding siapa, Sia Kap Mang, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Khutbeng ziahziah lai ni ei. Khatvei lai. Khai le guai, lungdam hang ei, Topa'n i vekpi in ah hong cing hong kem ahih manin ah lungdam hang. In, i pawlpi pen Pasian in hong it ngiat hi maw. In, a masa pen in ah kei thu tawm soi masa tung. Lai Siangtho sungah thuman, biakpiakna sang thumanna hoih zaw ci. Thumanna pen ken thumanna in na la ing in. Ka siam loh hang maw, ta hon hong kipia. A thumang taka hong ding hi zaw ing ci hong pulak masa nuam ing ei. In, lungdam hang. Pasian in i pawlpi hong cing hong kem in ah i thumnate hong dawng ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. In, i hun pai khinsate zong Pasian in hong ompih maw, lasate zong nasia mahmah hi. Keu hun lai sia tawh mung tawh ka hun lai uh sangin a nasia zaw hi. Sia tawh mung tawh ka hun lai uh na ci leng tua music te om lo. In ah, keu theihpha tawp in ah la a sa ngiap hi ung. In, tampi hong pulak lo, hong pulak dah ning in, Sonno tawh la khat hong sa nung ei. Vang ngai ang lai ka pom ta sang, mun muang sawl bang ka hi ta. Vang ngai bel. Te. Zingin ni bang hong kin ta, bang ka pom ta. Vang ngai Jesu tawh sam bang khin nawn lo ding. Sim lei a mi za tam tin ka pal lai. Zu bangin hong nial zong le. Lungmawl ken na pal ning tui ka dawn cim lo. Hong sang aw ka dawn nem lo. Ka luan khit tui bek mah hi. Nang a ding kum sawt tang bang hong damsak aw. Zai lai in ka va bangin ka lam cim lo. Vang ngai bel ka tho Jesu ka nei khit teh. Zingin gei bang hong khen zong ang lai nau bang ka pomsa. Vang ngai Jesu tawh sam bang khen nawn lo ding. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, siapa na sia mahmah lai ei maw taw. Seusau kei. La zong na sia mahmah lai lo ia. Suan do zong na sia mahmah ei. Tun mi khat lasakna, Tang Sing Khai. Khut beng dan a muak ziahziah ni. Sing Khai khit tak ciangin ah short speech hong gensak dingin ah Sia Thang Boih na kiging le leu hen o. Mawtaw le mui hong kaisan ziahziah le, kum khat le kum khat kidang a, nulaktate hong pan ciang, lungzuan huai Zogam muan le guam. Ka phalbi hing kum zel. Topa na ka lim sung nuamsa ing. Topa na min phat kawm a, ngap sai la leng lam. Topa nang ka nopna na hi. Kalvari na thuakna, kei a dingin ka damna. Singlamteh gualzawhna, ka kisap theihna na hi. Topa tawh tom peuh leng, mawhna khempeuh veng a tel. Topa nang ka nopna na hi. Thei bang sel lai tun le zuang a, ci le tuai ngaih tawh lai tua le na, ni khat ni a Topa sungah ngai ki uh hi. Tua ni ciang kikhen nawn lo ding. Kalvari na thuakna, kei a dingin ka damna. Singlamteh gualzawhna, ka kisap theihna lei hi. Topa tawh tom peuh leh mawhna khempeuh beng na zen. Topa nang ka nopna na hi. Topa nang ka nopna na hi. Tuna Sia Thang Boih, khutbetna tawh mawk ziahziah ni ei. Pulpit dong kah dong, khutbetna tawh mawksak vo. Hi dam tak hia? Hun zat i pai ma-in ah thuzaksakna khat nei phot ni. Hei, hong pai ding Sani ni ciang khangnote lasin om suak ding maw? Hi na, khangno vekpi in nong pai kim nading uh, khangnote bek hi lo, nu le paten zong nong pai nading uh hong thum nuam ing. Bang hiam cih leh la khuai a i sin ciangin ah a el thu khawng, a thena khawng a zui ding om in ah, tuate khawng pen khangnote zong thei kim nai lo ka hih ciangin ah, nu le pate zong nong pai nading uh hong zawn nuam ung. Hi na, khangnote zong la siam tektek ta. Hi na, a el thu a thena khawng ka siam lo hang tun la pen a tawp dong tun ta ung. Hi, Lai Siangtho sim ni. Kong Lai Siangtho sim ding pen Paunak. Paunak a lian 4, a neu 8. Liat ka cih ciang, giat ka cihna maw? Pilna deihin milianin hong bawl ding hi. Limtakin pomin pahtawina hong ngahsak ding hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin Topa in thupha hong piaksak ta hen. I hun sawt ka cih bangin ah saupi zong hong zang khol lo ding hi. Pasian in thupha hong pia, a dam mahmah ka bat hang natna hoih lo khat na nei ing. Hun zat laitak khawngin ah, hun zat laitak khawngin ah, zun suak lo pipi, pusuak themthum cih khawng, kisik simsim, kikhoih simsim cih khawng kong muh leh ka hun zat hong khawl pah lel ding hi. Lungdam, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. An ciang, an ciang ka cih ciang den ciang maw? I hun man ciangin ah nek le dawn om ding hi. A kuamah peuh in ne tek ni cih tua hong gen nuam ing ei, lungdam ei le. Ka muh le ka mangngilh khat om. Na sia lua, na sia lua. A zom-in ah short speech mah maw, ei siate. A kua a om mawh na hi vua? Sia Sangpi. Khutbetna tawh muak ni ei, a bangci. Khutbet ziahziah. Khutbetna tawh muak ni, Sia Sangpi. Kheu, kheu le la. Khai le. Tuni tuzan hun sungin ah i kikup khop dingin ah kong teel Lai Siangtho. Paunak a lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in la, nang theihna suang kei in. Hih sunga a kigen Pasian kammal om mah bangin ah, mimal kim i nuntakna Pasian mah pom tintenin, i nuntakna sungah Pasian mah kimakaihsak leng, i nuntakna, mimal i nuntakna sungah i kalsuanna ah daupainate ngah ding hi hang cih mimal kim a kuama tek tungah hanthotna hong pia nuam ing. Lungdam, hunte siamenpa ap kik ni. Sia Sangpi lungdam mahmah, khian, khian bek. Khutbetna tawh khatvei lai. Tuna i pawlpi sungah guitar music a siam mahmah hun khat na om khinkhian hi, la siam mahmah. Tuate pen a min Husband. Husband te khutbetna tawh muak ziahziah ni. A zomah Sia Mang in speech hong pia ding ahih manin ah na kinging khawl hen. Husband ten letsuan piah ziahziah ding hi. A khe tawh a vik manin vik ding a, a kam tawh a piah man le piah ding a, letsuan, chisuan, pazatsuan. A suan kong tamiah, a suan hong piah ziahziah ding hi. Khutbetna na muak ni, kheu kheu bek ah. Yo, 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 yo. Yo. Wow. Woo. Woo. Singapore. Hua takah hua lamah pen South Africa pan hong pai hi inah. Hih takah a nihna pen bel Bangladesh pan hong pai hi. Hih a drama pa ding pen Singapore pan hong pai hi. Hih lam penpen a pa bel koi pan a om maw ua? Malaysia maw? Hi deuh kei ven tawh. Vietnam maw leh? Na sia i tua zong. Suan piah ziahziah ding ei lawmten. Hello, hello. La pen kiging man lo kai ciau na. Ka sak ding uh zong thei nai lo tun. Hi phot ai ve. Hong ngaihsun phot lai nung maw. Tawmcik khat minute 5 khawng. Bang sa ding leh. Vanglian, vanglian lamdang om tuuno si san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om a manpha tuuno si sungah. Na maw pan gik pan na suakta ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Siangtho ngah ding nang na gualzo ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om tuuno si san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om a manpha tuuno si sungah. Na kipatsan pan na suakta nuam hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Siangtho ngah ding ka lan ni tui zuanin, si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om tuuno si san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om a manpha tuuno si sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om tuuno si san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om a manpha tuuno si sungah. Lungdam. Lungdam mahmah ei, khatvei khut bengna tawh pahtawi lai ni ei. Husband te na sem mahmah ei. Tuna a zom ah short speech hong gensak ding in ah Sia Mang, khut bengna tawh muak ni. Khai le guai, tuni in ah hun manpha a zak nop nono ahi zongin ah tampi zang khin i ciangin ah lungdam hang. A zak nop vive, thangah huai vive za khin i manin ah sawt hong gen sawm kei ning. Ai hang kei lam pan nai lang. In ah, tuni-in kong hat thot nop, kong gen nop thu in ah, bangteng nusiat ding, maikum ah bangteng puato ding cih pen kong gen nop tam mahmah hi. Tua ahih ciangin ah hong ngaihsak siam un cih hong pulak masa ing. In, hih kum lui sungah bangteng nutsiat huai a i nuntaknate sung i et kik ciang, i hun lui a pai khinsate en kik in ah hi leng a nusiat huai zong om ding hi. Tua ahih manin ah hun thakah a hoih vive Pasian lamah kalsuan to tek ni cih hong hanthawn ning, lungdam. I thuzakte manpha thei mahmah ei mate. Tu-in ah a zom in ah Sia Hau Mung. Damtep khua guai. Tuni-in ah Pasian in hun pha hun thak hong pia ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam ko masa ni. Khai le, i khutte sang lap in ah Pasian hoihna pulak phot ziahziah ni ei leh. Halleluiah. Kei pen tukum in ah Pasian in thupha hoih mahmah hong pia hi ve. Zi zong numei mah hong neisak hi. Zan nitak in ah sang Victory Bible College panin ah nasepna zomsuak in ah pai in ah zan in ah 11 kim 12 dong na sem ka hih manin ah gim lua mahmah in ah mun tungah ka om laitak in ah Topa Pasian hopih ngiat in ah Topa. Pasian kiangah thu ka nget leh Pasian in ah, Topa na khat hong pia in ka ci a ka nget ciangin ah Pasian in ah thahatna maw, thahatna, thakhauhna ngiat hong pia ahih manin ah tua pen Pasian min phatna la sa hing. Hoihtak na ngaihsak un. Pasian hong laptohna la hi. Zai thanem in dahna meipi hong tuam ciang, kimin tawlin ban gikpi bang lel in. Hih zong Topa, daitak in nang kong ngak hi. Hong leng inla ka siangah hong khawl aw. Nong lamto hi gualzawhna mual sang dawhna. Nong lamto hi tuihualpi hong nawk ciang. Ka thahat hi na liang ko tung nong puak ciang. Nong lamto hi cingtak lo kei nunna. Sakhawm ziahziah ni. Nong lamto hi gualzawhna mual sang dawhna. Nong lamto hi tuihualpi nong nawk ciang. Ka thahat hi na liang ko tung nong puak ciang. Nong lamto hi cingtak lo kei nunna. Amen. Lungdam ei, Topa minthanna hi ta hen. A za ngai mimal kim i tan tek ading Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei, la hong siam mahmah ei. Tuna hehpihna tawh tungtung a tungah hong kahto pak leh. Nang pen a thumang mahmah sang naupang khat na hi a. Ka cih bangbang nong tau. Amen. Aw le. Tadi. Teta. Tadi. Teta. Ca song le pi tawh. Aya ni gong song mia ne. Ale piu. Ni me. နိုင်ငံတော်သီချင်း စဆို။ ကမ္ဘာမကြီး၊ ကမ္ဘာမကြီး၊ တလူတလူတလူဒီဒမ်လေ၊ ငါသာတပီတရီတော့ပိုင်နေမည်။ ဒုံးပီ ဒုံးပီ နာနာနီ နာနာနာနာ နာနီနာနာနီ ဒုံးတာဝမီ သီချင်းဆူမီ။ လေပြုတ် နေမယ်။ တော်လို့ရပြီ။ Lungdam mahmah ei. Tuna banah thuzaksakna pawlpi paninah ahi zonginah khangno pan ahi zonginah a tuamtuam thuzaksakna om leh hun awng khat hong pang ni. Tua khit ciang a kigingkhol dinginah malep phuaih, malep phuaih thuzaksak khit tak ciang na malep phuaih na kigingkhol leh no. Halleluiah. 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 I dam kim hiam? Dam kim hiam? I dam kim hiam? Pawlpi thuzaksakna i pai ma in ah mipite khutbetna tawh khangnote in hih zah a biakinn a puahna uh khutbetna tawh muang ni. Nupi makaite tungah khutbetna tawh lungdam ko ni. Tuna thuzaksakna i pai ding a, lungdam kohna in khut beng ni. Lungdam. Malepte khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Damtek maw guai? Kei pen England pan hi, Zopa sia nawn lo maw? England om zawh sawt ta cia, Zopa sia taktak nawn lo cia maisak vo. Ko Malay min pen a khiatna zong sei mawngmawng lo maw? Himah le mi khat ta in ka min uh hong gen vai. Kei kong paina Sen pan hi. Sisi. Kei kong paina Kala India pan hi. Sapadade. Kei kong paina pen Mexico pan hi. Como está? Kei kong paina pen Myanmar pan hi na. Mingkalaba. Kei pen Malaysia pan hi. Sayama sudu sudu. Kei kong paina pen Korea pan hi, annyeonghaseyo. Kei pen Mizoram pan hi ing e. Mizo ka ni lo, tua ka nei lo. Kei kong paina Thai pan hi, dam maw khap? Kei pen England pan, I'm very happy to be here. Kei Brazil pan, como está? La kong sak ung pen a thulu hunte hong bei ta a ci hi, hoihtak na ngaihsak vo. Lungdam mahmah ei. Malepte, khutbetna tawh khat vei lai. Amau zong a kikaihkhopna uh baih het lo ding, gam tuamtuam, gam bangzah pan i pak tam maw, na sim kha uh hia? Gam 10, na sia lua ei. Gam 10 pan a kikaikhawm in ah, hih zah la hoih, action hoih hong piah zo pen Malepte bek om hi. Kum sak hong malep ei amau in. Tuna i ngaklah mahmah hunpi khat om lai in ah, England pan a hong pai ding Sia Khual, Jesu min tawh muak ni ei. Guai, kong paina zong gamla peuhmah sa paite, hun sawtpi tak kong zat leh themkha bang hong ngaisiam dingin hong thum nuam masa ing ei guai. Zomite thu nakpi taka i ngaihsut ding khat om in, leitung bup Topan Zomite a hong pia ta hi ei guai. I ngaihsun kha hiam thei lo. Kei bang zan thapai Topan vision hong pian Topa tungah lungdam koko mai hi ing ei guai. Ei pawl bel bang ci mawk hiam, khat veivei teh Topa ka um peuh ci zanzanin i lungsim khawng peuh poi thei lo peuhmah mawk in guai. Khat veivei teh ki-et phathuai sa mai ing ei guai. Nuihzakhuai khol lo napi-in kinui nuam peuhmah citciat ahi ve ei mi pen mete. Lungdam ei, tua zah ci ni. Lungdam ei le, lungdam ei, lungdam ei. Nuam i sa hiam? Ciamnuihna tua zah ci ni na, tuna a taktak lam pai ta ni. In pawlpi lam pan ahi zong na, khangno lam pan ahi zong a thu zaksak ding hon khat om le kilawm. Ina, Pa Kap sam ni tua pen. Pa Kap in aman zaksak huaite hong zaksak leh cih Jesu min sam ni. Tua khit ciangin ah Suan Bawi in ah aman lungdam ko ding hon khat neih le kilawm in ah tua a kizomin amau ding la sam to ni. Kei kong zaksak pakin pawi hong la, kua le nguai sei a. Tu pen ka nau ahi ve. Ka nau in pawi la zo ci leng kei hong ve khat la zo hong kei ve. Lungdam ei. Tua tungin ah Lai Siangtho sungah ka min hanga tuihai khat a pia mi in ah thupha ngah lo in om lo hi a cih bangin ah, i lungdam pawl ahi zongin, i kumsak ahi zongin ah, Topa in ah, Topa mi le sate tuihai khat bek ahi lo, i ngilpi di mangvak Pa Sing Tawngte, Hau Nuamte ahi zongin ah, Sia Thang Boite innkuan ahi zongin ah, Topan ama mi hizah hong vak hong taisak ahih manin ah Topan thupha piang hi cih pen amau hampha sa hang. Tua bangin i taiseihna ing in ah tuna inntekten ngan ngawhsa in na koihsak a, tulai-ah zing ciang a sem a bawl ang him a tawl mo leng kine sei lo, i ngilvah sei lo ahih manin ah nasem ing teng zasak tong ei. An hong huansak ing nupi Panmun Lente mah Topa min tawh i cial hi. Tu khit ciangin ah mehbawl ing in ah i sianu in ah hong makaihsak ing i mehbawl dan maw, sianu le upa panin ah Pa Tuang in hong makai ing a, tu tengah sem ing in ah Pa Thang Khek, tu ciangin ah Pa Khai Vung Boih maw, Pa Khai, ciang Pa Cin Pu ci tawng ei, zi nei khin tangtung dektak tai ciang maw, Cin Pu, Do Khup, Muanpi, Muanpi, numangte lakah maw. Muanpi, tu ciangin ah Pa Tin Sian Tuang, Pa Ne Mung, Pa Mungpi, Mawite i maw. Ciangin ah Pa Hau Thang, Pa Zam Thang, mi 12 in ah zing ciang eite ngilvah seihna ing in ah ngim le tawl in ah hong sepsak ung hi. Pawila Sia Sang Boite lakah a mun tulai-ah hi pah ing hi. Nai 8 lap in ah na paipai in ah na meh nong bawlsak nang uh pawlpi min tawh kicial hi. Tu khit ciang upa le sia teng Sia Sang Boite lakah zing ciang nai 9 in ah Sia Sang Boite lakah hun khat bawl nuam hang, upa le sia teng nai 9 lap in ah pai ing hiang. Tu khit ciangin ah zing ciang hih lai mah ah nai 2 in ah biakpiakna service kinei leng a, siate nong makaih ing hi. Service i man ciangin ah an nek tawh kizom suak ing hi. Tulai-ah kizaksak sam bangin ah zin le leng u le nau a neite in ah maizum inntekte in khamtak a kicing tak ing in ah hong vak ahi, hong vak ing ahih manin ah i zin i lengte, u i nau hong zin nei i om leh maizum het lo nai lai paipih ing hiang cih leh a dam lo, pai lo, pai zo lo zenzen i om khak leh upa Pa Tuang kiangah min sayan na pia un lan maw. Dam lohna tawh kisai ciangin ah mehkhing, ankhing a om bang a tawi nuam na om uh leh Pa Tuang kiangah min sayan na pia un cih tuteng pawlpi min tawh kipulak hi tawng ei. Tuna Pa Suan Bawi a sam hi pah ni. Nuam i sa ia guai. Khaisang in pulpit luah bel. Amau pawl bel pulpit tung a din to uh leh suak bang a pulak pawl hi in. Kei ngin haksa dawn tawh kibang. A hang pen hun a ngah lo kisa kei kinging het lo e. Hi nong em but ngi ngei ei, a hang lungdam veve Khaisang. Kinging lo le kai ciang a. Khangno lam pan kong pulak nop uh, khangno min tawh lungdam ko ing tampi om. Ciangin ah nungkum lam bang hileh a cingta ko zong nungkum bang hileh manbawng kipia in ah mi khat, manbawng khat ciang 20, 30 man kim letsong in ah kihawm in ah. Tukum zong kei tu ciangin ah hawm ing tampi om maw. Ahi zongin ah keu kong piak manbawng hawng hi lo in ah, i lo khat hawng hi lo in ah, i man in ah. Tukum in ah khangnote in ah letsong piak dah mai in ah hi leng, ci-in ah kikum, citakin ah meeting na kikum in ah, ka ngaihsut ciangin ah ei piak zong hi mai in ah, ei piak king lam en a amaute a nasem hiat lo in ah, Pasian mai zongin ah, Pasian maipha zongin ah, Pasian ing in ah a kipiakhia uh ahih manin, hihte ei suk zawh ing le ei piak zawh ing hi lo ahih manin ah, Pasian piak pen heng mai ni ci-in ah, Pasian ing in ah vantungah nasep thaman khempeuh Topa'n hong koihsak khin hi cih. Ka kha mi tawh mu khin zihziah kei man ah, hih letsong a cih teng vaihawm lo hi ung ci-in pulak nuam ung. Tukum sungin ah khangno ing in ah na hong sepsak ahi Mangmuan in ah calendar hong bawlsak in ah, ama tungah nak takpi in ah lungdam. Tu khit ciangin ah Sia Hau Mung in ah tua nungah ama man pulaksa hi i zut khem ing pusta cawng ia lai nop bawlsak in ah nakpi takin lungdam. Tu sim loh lungdam koh nang banah, music lamte ahi zong, media ahi zong in ah worship team te ahi zong, a zaw deuh in ah SB Suanno, bass Suanno bang nakpi takin ah lungdam. A hang hiam cih leh ama hangin ah i music tampi, i music te tampi tang khangto in ah, amah bang ci leng hih Zomi sungah a madawk mahmah hong hi in ah, kei bang ka kingaihsut ciangin ah hih teng pattah nuam in ah hih teng tawh hong kithuah uh pen, a lungsim ka ngaihsut ciangin ah, thupi sa mahmah ing, nakpi takin ama tungah lungdam ko ing. Tu khit ciangin ah music tumte, a lawmte zongin ah worship team te bang tungah nak takpi in ah ka lungdam. Amau bang Sani ni nai 5 panin ah worship sin in ah tu khit ciangin ah hun kipan to in, Sia Pang Sui Zel mah bangin ah, 11, 12, nai 1 nai 2 dong phial bang, hih worship team te biakinn ah a om hun om in ah, hihte ka ngaihsut ciangin ah lamdang zong sa ing. Thupi zong ka sa hi. Mipite in ah amaute tungah lungdam i kolh het lo ing, a thakin ah hong phawksak nuam ing. Ahi hang hiam cih leh amaute ngimin tawlin amaute i kiphiakkhiatna hangin ah i pawlpi pen naktakpi in ah hong nuam ahih manin ah i worship team te, music team te tungah naktakpi in lungdam. Tua khit ciangin ah hih set thengte ahi zongin ah i phawk khak het lo ahi hih set music lam hong makaihsakte ahi zongin ah media te bang naktakpi in ah kei mai kun in ah naktakpi in ah ka lungdam ko ing. Ahi hang hiam cih leh nehkhop bang i neih ciangin ah ei kikhop man ciang va pai in ah tutna om tengah khung in ah i music hong uksakte ahi zongin ah media team te ahi zongin ah ei man siang ciangin ah van teng uh dam in siangin ah tua man uh ciangin ah an ne bangin hong pai uh ciangin ah vei kha khat bangin ah a khun nang uh om lo bek tham lo in ah a nek ung bang om nawn lo zah dongin ah amau kingaihsun kha lo, kiphawk kha lo in ah ngim le tawl hong si media te ahi zongin ah music hong tavuan lam hong laksakte tungah naktakpi in ah lungdam. Khangno min tawh ko phapha hi ung. Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Hihte pen letsong piak ing ka ngaihsut ciangin ah eite piak zawh ing, keu piak zawh ing hi lo hi cih khangnote kikop uh ciangin ah tel sasan ka hih manun a sepkhiatnate khempeuh, a sup a bainate khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin lungdam. Kum khat sung tawntung kalsuannate ah sepkhelh bawlkhelh tampi om ing hi. Leitung mi hih manin ah mukpau kampau ahi zongin ah ka sep ung a kilawm, ka sep khak lo uh tampi om ing hi. Hihte khempeuh pen hong maisak un cin hong thum nuam lo hing. A hang pen tapidaw vive hih manin ah nong tu ka mawhnate nong maisak uh leh Pasian in na mawhna hong maisak lo hing hi cih pen na telsa hi. Tua hih manin ah kei tunga kong kampau khelh siate pawlpi mi khempeuh ten ka mawhna khempeuh pen hong maisak khin na hih manun ah tu hong maisak khin hi cih tel ka hih manin ah naktakpi in ah ka lungdam hi. Tua hih manin ah meeting na ahi zongin ah kei bang kampau dong kampau siam lo napi in ah kei lungsim sungah suak bang pau khe ziahziah thei in ah tuate khempeuh pen nong maisak ko zenzen uh leh Pasian in na mawhna, nang uh zong na mawhna hong maisak lo hi ci hong phawksak nuam ing. Tua hih manin ah mihingte a khial lo khat bek om lo hih manin ah i mawhna kimaisak in Topa kiangah kalsuan khawm in ah mailam ah hih cinna hi ta leh i cin lohnate khempeuh a kidom siam ing in ah Topa in thupha hong pia ta hen. Khangno lam pan kong pulak nop uh tua teng hi, kei kong pulak nop tua teng hi kha, ka lawmte hong behlap nop leh amau hong behlap nang in ah amau zong a sam hi ing, lungdam. Lungdam koh ding khat ah khangnote in ah khangno vai tawh vakna, vaksuk vaktona ahi zongin, lawmbawm kaihkhopna ahi zongin ah a tangzang a ka neih uh mawtaw pen Suanbawi mawtaw hi. Suanbawi mawtaw pen ZBCM Youth te mawtaw ka cihsak uh in ah, aman a mawtaw pen it sit het lo in ah, sathau zong thun, ko thunsak vet lo in ah, it sit het lo in ah, ama mawtaw pen hong piakhia dek na hih manin ah nakpi takin lungdam ung cih khatvei hong pulak nuam ing ei le. Tu-in ah Piangpi lamna khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Thu zaksak hun ahih ciangin ah thu khat zaksak pan ing ei, nung Nipi ni-a zong kizaksak hi in ah. Nung lungdam bawl ni in ah, innkuan man i zaih pen limtakin kizaih man lo, vekpi a mi kim zong kizaih man lo ahih ciangin ah, zing ciang hun pen nai 2 ding hi in ah, tua sangin ah a lap zaw in hong pai un la hih an buk tung hi lam maw, hih lam khat ang kah to le cin ken ah, mei khawng bang khawng tawh man zaih nading room na bawl ning in la, limtakin ah innkuan man pawlpi mi kim zaih kim ni cih tua hong zasak nuam ing ei. Siam man le theih man hi lo hi in ah, ahi hangin ah pawlpi a ding sep theihna peuh ahih leh ci-in ah pawlpi om innkuan kim maw, no zong a hoih pen in kizem un la, innkuan kim in ah man kila ni cih, pawlpi a ding ah man kila ni cih tua hong zasak nuam ing ei, kei lam pan lungdam. Lungdam hang ei leh hunte a tawp lam hi in ah, tua ma deuh in ah lungdam ko ding khat om lai in ah, khangnote kikaihkhop nang in ah hong kaihkhopsak ahi, mawtaw hawlsak Mungkhek tungah nakpi takin lungdam ung cih lungdam nang ko ing ei. Khatvei khutbetna tawh hong pahtawisak vo, Mungkhek nasia mahmah hi. Tuna hun man thungetna maw, hun masa a man thungetna Sia Sangpi in ah hong neihsak nang in ah a sam hi hang. Mata kum thak dih tai cianga na khempeuh kilamdang tai mai e. Thungetna nei ni la. Topa lungdam ung ei, nangman tuni nuamtakin ah Topa khangnote makaihna tawh Topa hun nuam khat nong zawhpih man na tungah lungdam kong ko hi. Ka hihna bangkim uh Topa nangma minthan nang sak zaw ta in. Hih khial amah le Topa nangman mawhmai nang pia ta in. Nangman hun masa nong zawhpih mah bangin ah ka neih lai uh hunte ah nangman na Kha Siangtho makaih a nong gualzawhpih ding uh ci-in ah Jesu min suang thu ngen kia vung Topa aw. Amen.